Hey Shalom. Selamat taun baru. Puji Tuhan Allah Taala udah chukup manah kitai ngintu kitai dalam taun ke udah. Tapi kadang-kadang kitai mesti kena knowledge kitai enda ngasai ke. Tapi ngagai orang kitai ke pechaya kitai nemu tiap-tiap idup kitai tiap-tiap langkah kitai Allah Taala bisi enggau kitai. He is the great planner. Okay, ka kena kita ngasai enda manah ba kitai but eventually you know it is good for you. Ya nya lah kitai chukup meri besai terima kasih ngagai Allah Taala laban pemanah iya ti udah enggau kitai dalam taun tu udah. Okay, lalu nitihka bacha kitai pagi tu, sebedau kita aku ngupas jaku ari Bup Kudus, manah ku meri kitai besampi. Besampi kitai. Allah Taala ke Apai kami di serega, aku meri besai terima kasih Apai. Laban kami bisi peluang datai ngagai gerija pagi tu. Terubah iya kami ka meri besai terima kasih ngagai nuan Tuhan, pemanah nuan ti udah enggau kami dalam taun ti udah Apai 2021. Tuhan chukup manah nuan enggau kami Allah Taala. Iring indu nuan, berekat nuan Apai, jaga nuan ba kami. Kadang-kadang kami kena enda ngasai ke nya Tuhan. Kami engka kena kami kena knowledge nya apai. Ampun ke dosa kami Tuhan. Nya alai kami diatu Allah Taala udah ada dalam taun 2022. Puji ke nama nuan Tuhan laban kami mu dalam taun ke ka datai tu Allah Taala nuan tetap enggau kami. Nuan tetap ngiring kami. Allah Taala nuan deka ngintu kami terlebih agi Allah Taala meri kami pengidup ti baru. Ati ti baru Tuhan, roh ti baru. Nya pai aku nyerah ke diatu Allah Taala maya kami deka ninga ke jaku nuan. Guna ke aku Allah Taala terlebih mai jaku nuan tu. Aku nadai bisi penemu tang aku nyerah ke aku empu ngagai nuan Allah Taala dalam jari nuan Tuhan nuan guna aku. Beri meh jaku nuan Tuhan ngagai kami. Laban tu Apai pinta kami Tuhan dalam nama Jesus Tuhan ti pelepas kami. Amen. Ari ayat bacha kitai tadi, go back to our text. Perati ke ku iya. Au peratika utai ti baru ti deka dikereja aku. Utai nya benung nyadi. Kitai sebagai orang Kristian, kitai patut bisi mata roh enggau ati roh ke faham ke utai ti nyadi ba ngelingi kitai. Okay? Lalu kitai ulih meda utai nya diatu. Next one. Aku deka ngaga jalai raya nengah menua puang lalu meri kitai ai sungai ti menua ti ti menua puang nya. Aku deka ngaga jalai ke kita ke ditu ati kita ingat ba menua orang Israel tau nya padang purun. Okay, maya nya suba Tuhan madah aku deka ngaga jalai ke kita ba menua padang purun ba menua puang. Pia nama aku bisi beranau enggau kena anak buah ina iya bini aku lalu aku madah ke bini kita aaa diatu kami baru pulai biak baru pulai bejalai ari menua Sibu lalu kami nemuai ngagai menua Kapit. Oh aku madah ke iya alah ku laban nuan keti baka jalai nya manah endo. Ooh chukup manah ku biak tu. Kira kurang lebih dalam dua jam kami ari Sibu datai ke Kapit. Aku bisi ati ngin ka ke Kapit ngena jalai nya nama ku bah laban aku suba Kapit boy. Aku sulat aku sekula di Kapit. Maya nya kami ngena moto kumbai kami Raja Kapit. Raja Kapit ari Sibu ke Kapit. Ati enda salah ingat ku dalam 4 or 5 hours depend eh. Mansang kami ari Sibu muto bejalai malam pukul semilan tinduk semalam-malam nya ngulu sungai Batang Rajang nya pagi hari pukul enam lebih baru kami datai ba Kapit. Sapa orang ke udah ngena nemu lah ya. 5 jam. Tang diatu aku ninga mina 2 jam. Lalu enti kita meda menua kin, rampa menua din tau. Ba kitai it is impossible. Jalai menua puang temuda orang jerami orang utan ke de de nama nya di ditujah bukit bukau. But now udah nyata. Jalai udah bisi ngagai menua Kapit. Alright, this is my wish aku meda ke bini aku. My wish I want to go up there. Alright, laban aku ngasai ke pemedis ku ngena ngena raja raja Kapit kelia. Aku ka ngasai ke jalai baru tu. Pray that the Lord will bless my wish. Yeah, so that I will be able to go there one day. Ti nya peneka Tuhan. Madik, kadang-kadang kita ngumbai, oh pengidup ku tusah, nadai harapan. Tusah meh aku ngingat ke pengidup aku. Oh. Tang Allah Taala ulih muka jalai nya menyadi. Yang penting kitai pechaya. Okay, dalam nyadi orang Kristian, right, the gist of your Christianity is to believe and trust God. Pechaya lalu ngasi ke Allah Taala. Pechaya ke iya. Allah Taala deka muka jalai ke kitai. Amen. Aku besampi ke gereja tu walaupun kita start with small, aku besampi dalam 2-3 minggu tu, aku besampi Allah Taala kena aku boleh duit kena kita beli instrumen, kita boleh beli drum semua kita kena. Allah Taala berkat aku. Okay. Aku bisi anak duit mimit, maksud aku kena aku belinya. Jadi Tuhan buka jalan, amen. Yang penting kita percaya. Oh, yang penting kita percaya. Okay, kita bisi sehari tu tahun ke baru, piak enggak kita bisi cara nyembah Allah Taala ke baru. With now yang ngau anak alat muzik ke baru. Jadi kita beri tepuk tangan ke Allah Taala. God will make a way. Amen. Yang penting kita nemu Allah Taala dekat ngajalai ba padang kurun. Oh, hari menua Kapit, hari menua Sibu ke Kapit, dia buat nyebut pasal menua Israel. Tak ini udah kita. Kedua yang ada, lalu aku beri kita sungai di menua, sungai ti di menua wang nya. Nanti kita minta padang kurun tau. Nan menyekutai nang desert ya, nang padang kurun tau. Gurun lah gurun lah, something like that. Dia mai kita kan gaga air lah. But God say, "I will make a way. I will make gaga sungai." Dalam tahun ni sebab aku enggak siti namanya klip dalam video. Yang man, yang nunjuk ke maya sudah mendak ba apa sudah nemu Allah Taala dekat beri sudah air. Lalu I think with the help of their geological department, they know the water is coming up. Yang lain sedang nganti. Air pansut pemandan kurun. Okey. Bisa nak klip kita. Pansut pemandan madan kurun lalu jadi sungai. Lalu ni namanya ngalir. Lalu jadi sungai siti ke sedaerah. Kategorinya menjadi. Ha, nama beritanya Tuhan boleh agak tanya. Ketika lagu siti madan. Mungkin ya, bukan dia tak mungkin betul. Di dalam Tuhan semuanya mungkin. Aku pun lagi menua kami seratus kita ya. Tapi lama tu dan usui lah tu ulang ulang tahun kita ulang tahun ke ulang gaji. Mai anak ku. Lama tu bini ku madah bisi siti tanah ku kuya bisi waterfall. Oh kan pergi kat kia weh. Lepas nya kelia nya ulu sungai. Aku sekali dia kelia suba. Kia pun ninjau dari tujuh bukit. Lalu mendau mendak sungainya. Pulai tu tadi anak aku ke nombor 3 level. Okay. Dia keras mereka mendak tanah indai ya. So kami datang din, udah kami ngatur pengok bukai dia kami nanya. Ni jalan yang kita kin ke. Oh, pedis kita kakin jauh main. Impossible munyi ya. Nyala lah bini ku ngau anak aku ke kia. Jadi kita ngulu jalan itu. Kata bisi jalan ni nak nemu coba. Datang kami lihat pada bisi. Nama jalan sungai sawah cikgu Joshua. Cikgu Joshua know the place very well lah. Lalu itu jalan sungai sawah ni kami. Datang dia ketemu ke rumah orang. Orang kami nang lala. Lalu orang nanya kami, kak kini kita nyala ko bini aku kam dak tanah ko di ulu sungai sawah dia. Oh, banyak dia mai ke jalan kami. Kata kita sungai sawah tu. Si jalan ke? Oh, nama aku buah nadai. Ke jauh. Oh, nyala orang dia cukup mana orang dia lalu ngulu kami. Jalan mana? Eh, okey. 20 minit datang ke namanya kita ni air terjun. Dia anak aku tertemu ke air mata air. Okey. Pansut lalu ngalir ke baruh sungainya lalu jadi waterfall bisik kumandang lagi Joshua bisik mana lalu jadi waterfall bukan ini jadi waterfall ya sungai lalu ngalir kili dua buah rumah orang hidup ba sungainya, amen. Tang dia tu sida ada bisi pipe kok tuan rumahnya madah aku tajak kami bisi pipe ke kami enggak guna air tu. It's a mineral water, correct? Labuh hari bukit, lucul ke bawah, ke diru sudah. Mungkin tak? Tuhan juga akan membuat kita ini seperti sungai yang mengalir. Baka ai ke pansut ari lubang tanah nya. Mengalir nyadi sungai awak ke orang mayuh idup dalam kerohanian sida iya. Nya meh pengidup kita orang Kristian. We are here. Orang kita selalu besampi, I hope you sampi enggau aku. Sama enggau sampi aku. Tuhan tetiap hari ku madah guna meh aku Tuhan. Awak ka aku selalu nyadi saluran nuan berekat nuan awak ka aku ulih merekat orang bukai. Ari nya meh patut sampi kitai dalam taun tu. Aku nemu keda ari kitai enda kala ngasai ka nginjil, enda kala berani nusui injil ngagai orang. Aku diatu challenge sida ke bebiak, kita ke bebiak. Nya lah aku madah ngagai kita ke biak diatu, I think is the right time for you now. Right to form a little group, form group ke kita start with your music ministry. Okay? With your music ministry, young and old combined. Of course kami tu lah orang ke supply ngagai kita ajar jaku ajar ari Bup Kudus. But your ministry anang manang baruh is very anang kata is very important. Mungkin ke dah? Ya? Allah Taala deka nguna kitai dalam taun ke baru tu. Okay, anang kitai nulak iya. Ke the next slide. Next slide. Nya alai pia dalam uh, Mazmur bagi 91 ayat 1. Nyanyikanlah nyanyian yang baru bagi Tuhan. Di baruh nya aku bisi lima iti point tu ari ari bup nya tadi ari nya tadi aku bisi iti 5 iti point. Eh keterubah aku iya belagu meh kita lagu ke baru. Okay? Nyanyianlah nyanyian baru bagi Tuhan. Nyanyianlah bagi Tuhan hai segenap bumi. Kita datai ba taun baru. Nemu kita reti nyanyian kepada Tuhan? Aku nanya kita soalan siti. Enti kita irau, takut, ulih kita belagu? Enti kita nadai pengharapan untuk taun dudi tu, ulih kita belagu? Ulih kita belagu? Tang kitai orang ke bisi harapan ba Allah Taala. Orang ke bisi pengadang ba Allah Taala. Kita nemu taun depan tu Dalam pechaya kitai, iman kitai, Allah Taala deka ngaga siti utai ke chukup manah ke kitai dalam pengidup ruang bilik kitai, dalam pengidup kitai empu. Nya alai kitai enggau lagu. We sing song for the Lord for His glory. We know that the Lord is going to bless us. Kita nemu Allah Taala deka merekat kitai. Nadai semua orang ulih belagu au. Aku percaya mayuh orang madah, oh, saya akan buat azam, buat Macam-macam je cikgu Joshua ni. Buat azam whatever, resolusi, thing like that. Aku, maya aku agi buat perintah tu, lelak aku ninga staff aku nyebut nya. Jadi utai nya. Ya. Nadai. Laban sida takut. Sida mina nyebut tang sida iya irau. Okey, perubahan enda akan nyadi hanya kita takut tang kita mina nyebut utai ke manah. Ya. Mayuh orang ngingat oh dalam taun baru okay, kami sebilik suba anak aku ba primary school diatu udah niki ke secondary nguna duit nya. Suba anak aku secondary diatu udah niki ke university nguna duit nya. Keti kuti buku bukai. Gaji kitai ke enda betambah. Diatu baka kami ke munyi kutai bisi betanam utai mimit. Konon nya rega lada niki mimit. Rega sawit niki mimit apai nama aku meli nama nya racun nya ke selalu beli aku. Suba aku meli RM55 uhh 4 liters. Sekali aku ke China ooh minta ampun diatu RM85. Just matter one month. Alright. Iya niki. Nya aku ngan tu batu batu 24 tu. Ngagai batu 10 peda aku sama. Nama pengharapan ku dalam tahun baru tu. Semua utai tusah. Nya leka kadang kita ah, Happy New Year, selamat tahun baru. Itu hanya percakapan tapi bagaimana? Kamu percaya kan? Utai baru nyadi ba kitai. Chak kitai utai baru nyadi ba kitai despite utai ke tusah daripada kitai. Nya alai kitai enggau ati ti digaga masuk ngagai taun baru laban kitai ulih belagu ngagai Allah Taala. Alright, we can sing song to praise him and to honor him. Alright. Nadai orang tusah ati ka belagu. Betul nya? Aku bisi uchu ku datai ari KL. Okay, Pika. Terubah aku ka belagu enda rasuh iya, iya aja tau belagu. Oh. Nya alai aku madah ke Mika, you want to see Kong Kong cry or you want to see Kong Kong sing? Baru iya madah, baru iya enda meri. Baru aku ulih belagu, oh, kami semua pemilih tanah. Iya ngan ninga orang belagu. Eh? Iya aja tau, kami enda tau. Ha, diatu iya nemu. Nya aku madah, Mika, ni ke ka nuan Mika, aku madah, nuan ka meda Kong Kong nyabak ka ka meda Kong Kong belagu? Aku belagu nya laban aku gaga. I'm happy. Alright. Nya alai kitai belagu masuk ngagai taun ke baru tu. Laban kitai gaga. Anang kitai nyebut, oh happy new year. Happy, happy tu gaga. Tang kitai tusah ati. Alright, tang kitai tama ngagai taun ke baru tu enggau chukup gaga. Au chukup gaga. Haleluya. Nya alai kitai ulih ulih belagu lagu ke baru. Tadi kita dah belagu. Alright. Ngagai Allah Taala enggau music ke ke baru. Oh, uh, nama nya ku kita nya music ti baru. Okay. Instrumen ke baru. Orang nya ya. Nya alai bala menyadi aku ngasuh kita nemu. Oh, kita cukup gaga. Okay, maya kita datai ba taun ke baru tu. Anang kita datai ba taun baru tu enggau ati ke kati kita nyebut nya enggau ati te uh, bingung ngira ke utai ke deka kena kitai, ngira belanja ke deka bisi kitai. Alright, ingat kitai aku ngajar kitai minggu dudi suba. Maya Allah Taala meri kitai pengelantang, peace ukai reti nya masalah nadai ba kitai. Alright. Tang masa kitai enggau masalah ti bisi, Allah Taala enggau kitai. Amen. Nya yang penting. Okay, the next one. Kamu akan kuberikan hati yang baru dan roh yang baru di dalam batinmu. Dan aku akan menjauhkan dari tubuhmu hati yang keras dan kuberikan kepadamu hati yang taat. Nyadi nadai utai ke baru enti ati enda baru. I want you to understand this, right? There is no newness in life if your heart is still agi kelia. Thing will happen baru enti ba ati kitai baru. Okay? Baru kita ulih nyebut taun baru. Taun sigi baru. Tak apa penting ba kita orang Kristian, kati ku ati kitai baru nak. That is very important. If you have a new heart, kita enggau pengidup kita baru ka datai tu. Ubah. Ubah ulah kita ke lama. Ubah pendiau kita ke lama. Ubah utai kita kerindu kita ke lama ke ngasuh kita enda enda nama nya uh, nama nya nadai guna ke kita doesn't benefit us. Ubah. Because ari ati kitai lah ti pansut pemanah Allah Taala. Pengidup kitai menyadi ukai ari luar tama. It's not from outside that enter your your life that make you new. No, it's actually from inside out. Ari dalaman kitai berubah, kitai deka berubah. Kitai can take azam demi azam, resolusi konon demi resolusi yang penting hatimu yang baru itu that is count. Enti ati kitai baru, kitai ulih ngereja utai ke baru. Kitai nemu utai ke baru ka nyadi ba kitai. Kitai pechaya Allah Taala deka merekat kitai. Alright. Kedua poin ba tu iya nya dan juga aku akan memberi alright, yang dalam batinmu dan aku akan menjauhkan dari tubuhmu hati yang keras dan kuberikan kepadamu hati yang taat. Iya nya roh. Second point here is roh. Nama reti roh ke baru? Tiap-tiap hari ku madah, Lord, fill me with your new life. Okay? Tiap-tiap hari ku besampi. Renew in me, Lord, oh Lord, a new life. I think Matt, you share this in your WhatsApp. Very good, thank you. When we share it, when we say it out, make sure the renewal of the Holy Spirit is really in us. Macam ha, ketika ni, what is this? One of the bahasa Malaysia say, supaya embun di Zion, di, eh? What is that? What is the saying? Baku rapan dari jubah turun dan dari nyamuk ah. Seumpama embun daripada Hebron menuju Bukit Zion. Ya, seumpama embun dari Hebron menuju ke Zion. Ke Zion. Baka di sanalah Tuhan memberikan berkat kehidupan selama. Amen. Kenyak meh ku iya awak ke embun nya baka ti nitih ari uh, nama uh, janggut Aaron tiap-tiap pagi. Kenyak meh. Kalau kita pagi hari early in the morning you go out and you see a drip of water embun ba nama nya ba daun. Fresh. Kenyak ya. Every day we want the freshness of God in our life. Kita hendakkan satu ya urapan yang baru kepada kita orang Kristian. Alright? Anang ngerti, anang kita ngambil Christian life take for granted dan itu do kau pulai tinduk. Your time with God. Penghidup kita dengan Allah Ta'ala. Pendiau kita. Okay? Pagi hari. Sebenarnya okay, kita ke kebukai. Siapa gua kita bertemu dulu? I think I just give you one picture, okay? Dan ni kita tinduk, you know who is beside us? Dia tu dah Tuhan dulu di sisi kita. Have you greet him? Do you greet him every morning? Bisa kita ngangau kita tiap pagi atau kita angkat buka lalu tika puak jalan wah push. Kasih tu dah tuan. Ngau kita dia nak ada nak di how do you call greet? Nak ditegur kita. Do you know that Allah Ta'ala bisa ngau kita? Have you greet him in the morning? Nak kaya dulu ni. Berandau goya dulu. Then we will have this freshness of dew, roh. Kita sebut kita di tobat kita. A new life. Penghidup ke baru bak kita. Alright. Pak tahun ke baru tu ingat ya. I'm talking about tahun ke baru. Itu baru hari kedua. Alright, next one. Sesungguhnya akan datang waktunya. Demikianlah firman Tuhan, aku akan mengadakan perjanjian baru dengan kaum Israel dan kaum Yehuda. Aku akan beri kita perjanjian ke baru. God promise to give you new hope. Lupakan yang belakang. Ingat ya. Nanti kita kat bisik penghidup ke baru, anang mering ke belakang. Kita udah ninggal ke 2021. Nanti kita selalu noleh ke belakang, namun jadi kita satu ya kita terbantu. Kedua ya kita labuh. Betul? Dan yang ketiganya very important. You fall, you get up again. Bisa daripada oh, aku dengan sedaya usaha. Tapi tidak ada apa-apa. The failure is not when you fall. The failure is when you fall but never get up. Artinya, kegagalan maksudnya bukannya kamu jatuh. Kegagalan jatuh kerana kamu tidak mau bangun lagi. Ya? Tapi kejayaannya walaupun kita labuh, tang kita tetap angkat. Amin. Amen. Walaupun kita labuh, kita tetap angkat. Maliak kemua. Allah madah Allah Ta'ala beri janji dengan kita. If you tekun aku, ngasih ke aku, nitih ke aku. Tapi apa ya? Aku beri nuan perjanjian ke baru. Your new hope. Dekat beri ku kenuan dalam tahun tu. Okay? Aku beri nuan new hope. Nyala aku munyi ku madah pun tadi. Aku betul-betul dekat madah bala kita ke bisi biar walaupun nak main itu. Tu meh. Oh, gereja tinduk kita ngepun ke ministry kita. Pray about it. Pray that the ministry of music and youth will thrive in this church. Alright? We may start with small, but if you really nemu roh kebarukan curah Allah terang kita like a dew, morning dew, I think the Lord will bless you. Amen. Yeah, the Lord will bless you. And I remember Vishal by my KP semua. Okay, I think Meg know that. Yeah, when he start with the youth, uh, this way the church come. bini orang. Betul? Is it correct? Margaret? That's what I said. Yeah? Youth is very important. And I hope inshallah can stay up the youth here. Alright, berenang sudah ya. Make an appointment that you have your practice. But not only that, try to call your friend. Try to evangelize. Try to mai bala kita berkeluarga. Ngau kita gitu. Haleluya. Okay, the next one. Siapa bertelinga, hendaklah yang mendengarkan apa yang dikatakan roh kepada jemaat-jemaat. Barang siapa menang, kepadanya akan kuberikan dari mana yang tersembunyi dan aku akan mengurniakan kepadanya batu putih yang di atasnya tertulis nama baru yang tidak diketahui oleh sesiapa selain oleh yang penerimanya. Aku akan berikan nama baru. Alright? Bertelinga dengar ke? Siapa yang menang, they mean orang ke kekal. Oh, orang ke kekal ya. Siapa ke menang? Aku akan memberi mana yang tersembunyi. Nomor di mana kita? Maya orang Israel ba padang gurun. Ukai bisi McDonald, ukai bisi chicken apa nak chicken KFC. KFC, ukai bisi kopitiam, ukai bisi warung padang gurun. Sida orang Israel dalam 40 tahun nadai kerja mimit boleh makai tang Allah Taala beri sida makai. Amin. Mak nama terbaik sida makna. Tak itu pada percaya kamu be, aku akan memberi mana yang tersembunyi bagimu. Okay. Allah Taala akan beri kita penghidupnya deh. Eh kena kepada orang. Nanti nuan percaya kalau kamu hidup dalam kemenangan, ya, Allah Taala akan beri nuan mana tersembunyi. Alright. The namanya the invisible mana that's given to us namanya. That is berkat. Amen. That is berkat Allah Taala beri ke kita. Mana yang tersembunyi. Dan aku akan mengurniakan kepada batu putih yang di atasnya tertulis namamu baru. New name. New name bukan dia tu subah nama aku Margaret, dia tu nama aku Elizabeth. It's not that. Alright. You have the old name, but new heart. Amo kumaya kita itu dah ninga. Aku mesti cerita. Oh, minta ampun oh. Aku ngulang baru. I know my family doesn't like me sometimes. Nyap lama tu saya mah. But I meant to tell you. Aku ingat mereka aku terubah menjadi orang Kristian. Okay. Sebelumnya aku pulai, tiap-tiap aku pulai mesti aku beli cap bintang. Lagi ingat cap bintang kita? Eh cap tukul. Cap tukul. Lagi ingat cap tukul kita? Tiap-tiap aku pulai aku beli. Lepas ada kena orang ngerami aku konon tu. Okay. Lepas kita dah type, lebih lagi bakal kami kerja, kerja perintah. Duit uyun orang ngajar ruai kita. Tak mudah aku jadi orang Kristian. Tahun kedua aku jadi orang Kristian aku pulai. Datai aku di rumah, oh, menua aku kuliah, eh, menua aku kuliah, menua aku diatu, pendatang, oh, bintang oh. Datai aku di menua, aki aku nanya aku. Ni deh, nama tu beli nuan? Bisi aki ah, belakang dia sedang Milo mai rumah. Keliak Milo, mahal pa kita iban weh. Ya, keren kan? Milo aku beli, kuih aku beli, biskit aku beli, mayuh dia. Okey nya. Ah. Nama dia aki. Ukai kita kena orang nungak kita lagi ya. Nemu nuan? Nama dia bandai kurang malu kita. Nuan kerja perintah. Nemu kita soal aku. Biar bini aku baru rumah kami sebab aku nyebut tu. Aku kat confirm dia awak kurang amai-amai. Nemu aku nyebutnya. Nemu dah ke aku dah ke. Charlie kelama udah mati ya ke. Apa sih dengan aku Charlie? Charlie kelama udah mati ya ke. Tang Charlie terpedak non dia tu Charlie ke baru. Amen. Margaret ke kelia ada lagi mungkin kelia dia tu market bahu. Hak bahu. Hidup ke bahu. Semua bahu. That's what we want, man. Even though I joke, but that is what I want to emphasize. Nama ke baru? Aku ukai aku kelia. Dalam 1 Korintus bagi 15 kali ya. Aku ukai aku orang ke kelia. Aku orang ke baru. Okay. Cari dia tu aku ingat suba dah mati okay. Cari dia tu cari hidup. Nemu dia, saut dia cok. Nama gila nama apa ya? Kita orang kerja perintah gila. Lo gila aku pun. Nya mesti kepada kita. You must have hidup ke baru, nama ke baru. Bukan bukan nama. Oh, I know you. Bukannya boleh ada ngagai JPN bukan nama no. I don't mean that. Tapi maghet ke bahu. Okay. Michelle ke baru. Stanley ke baru. Semua kita baru. Yang kelama nada lagi. Jalan belum jadi aku harap ke kita hari utusan hari Bup Kudus. Jakub yang begitu. Kita tunjuk ke kita nama reti kita nyebut selamat tahun baru. Nanti kita bisi semua tu menjadi point. Kita baca kita tadi. Yes, you are a new man, a new woman. You can say tu meh tahun baru. Ai terubah tadi nama puan aku tadi terubah tadi ianya kita lagu, lagu ke baru. In new spirit. Okay. Lama kita kagak kita nemu Allah Taala dekat berkat kita dalam tahun ke tu. Kedua nama tadi kita diberi hati ke baru. Ingat ni, there is no tahun baru if there is no hati baru. Setuju kita enggak aku? Nadai tahun ke baru, anti nadai hati ke baru bagi kita. Kedua, aku akan beri kita roh ke baru. Au baka embun ti turun dari namanya ba agak Aaron ba janggut dia. Ah janggut dia disebut. Kadang-kadang dia maksud disebut janggut dia. Every day is new. Lalu penulis kita pada roh yang kuberi kepadamu bukan roh yang ketiga, yaitu roh yang taat, bukan roh yang selalu menentang. That's what I want to say at this point. Bukan roh yang selalu menentang kerja Allah Ta'ala. Dan roh yang selalu taat ke Allah Ta'ala. Amen. Poin keempat. Dia yang madah tadi, aku akan beri kita perjanjian ke baru. Kita have to believe. Aku berkat Allah Ta'ala. Yang penting kamu percaya itu, kamu punya role. Tapi saya yang akan memberkat kamu. Tentu kita ada bisi utai ke baru. Bisi musical instrument ke baru. Alright. Kita udah bisi drum. Lalu anakku misal provide kita ngau unit ngau kita oh kena kita dalam gereja tu. Kita bisi perengka ke baru. Kena kita muji Allah Ta'ala. Boleh jadi itu dudi Allah Ta'ala kan berkat kita yang meyaki hari itu. Amin. Ya, perlu dia main. What is the last one just now? Aku akan beri kamu ke nama makna your blessing if you believe. Makna mana yang tersembunyi. Alright, akan ku beri kepadamu. Again, I want to emphasize that word percayailah. Jangan kita dengar, wah rindu, wonderful man. Pastor kita ngajar kita, hey hallelujah. But now is your turn. Do I believe? Percaya aku. Alright? So, nyak mutai dia pelajar kita dalam utusan tahun baru hari Jakub Allah Ta'ala. Bukan hari pastor, okay? Hari Jakub Allah Ta'ala. Ngakai kita orang kepercayaan dia. Amin. Sampai saya. Allah Ta'ala kapai kami di surga, kami cukup beri terima kasih Allah Ta'ala. Jakub nuan Allah Ta'ala yang ingat ke kami, Tuhan nuan dekat memberkat kami dalam tahun kekedata itu baik. Tajak kadang kami muda Allah Ta'ala utai, tidak mungkin, tapi kamu adalah Tuhan yang memberi kemungkinan, yes, yang mungkin kepada kami Tuhan. Nuan udah udah ulih ngaga jalai ba menua ke puang tu, ngaga sungai ti padang kurun tu. Ke nya meh nuan ngaga pengidup meh kata Tuhan. Dalam taun ke udah kami meda nadai harapan untuk kami tang Allah Taala nuan meri harapan laban nuan ka muka nya ba pengidup kami. Nuan ngasuh kami belagu Allah Taala enggau ati ti gaga masuk ngagai taun ke baru tu. Laban Allah Taala nuan deka meri ati ke baru ngagai kami. Roh Allah Taala ti diberi enggau kami Tuhan awakka kami Allah Taala selalu taat ke nuan ukai nentang nuan. Pia meh Tuhan nuan meri kami perjanjian ke baru berkat ka diberi enggau kami iya nya Allah Taala makna ke tersembunyi iya nya berkat nuan ke diberi ngagai kami dalam taun tu apai. Kami nerima nya Tuhan enggau ati ti chukup pechaya ke nuan. Enggau ati ti chukup bisi pengandar ba nuan Tuhan ari iman kami. Terima kasih Apai ke jaku nuan nya tadi Tuhan. Berkat kami tiap-tiap iku Tuhan dalam gereja tu. Laban Tuhan Apai terima eh pinta kami Tuhan dalam nama Yesus Kristus Tuhan ti pelepas kami. Amin.